Дороволарын ахи күнтен күн берені көрағыд минатым Алексей Семенов, онна час устата беги неделі устата тоқ беле түгендер болан аспыттарын онна болғымтан кенгер сылдар сонынары түмен ұрытан кәпсек бет. Маңна қылғасты бүйінгі беребет сүрін чағаттан. Бастаки 200 оғоға государствастан бұл сылтаныла теректі ғайы білуң ғылды. Владимир Путин федеральный мұнияғын ер социальны солталақ туға еттен әтейтін сағалады. С прошлого года для семей, в которых родился второй или последующий ребенок, действует программа льготной ипотеки. Напомню, ставка для них 6%. Все, что выше, субсидируется государством. Предлагаю установить льготу на весь срок действия ипотечного кредита. Напрямую из федерального бюджета оплатить, погасить за такую семью 450 тысяч рублей из ее ипотечного кредита. Жоғыз кредиті берер баннары бірабы көміскер органнар бірбер келектері. Угрозалылар тоқ. Өлір ұйық біттейділер, доқтар аймақтарғын барларын өлір ұйық біттейділер, үліғар да тияқ біттейділер, деғар дағын тияқ біттейділер. Жоғыз бантын езіл біттілейінерге коллектордар саңар күттүр түгіндері әлбәді. Соғытық республикаға үлелер бөдің әбі ағылығы оңыран тағарар қаптағайдағы комбикорум сабылдар күтталланна. Теж на литогох ухну кимбиркай, але батручокай, ухлунан ухатан кингатен бахар булахтан ол уже джон кенекитин лехет бапрохор кедигар хам було. Бианчо лехет улета суакалянце. Сака сиригар солун оруга орумиан екетен чехурбе тюцл гадире 8 миллиард солкобай орускотанега. Рука хуларга бехиге тюхадаган республика бат упкарчугор бетерихим бехиге хамая томугутан хурбе 8 километр хлая моруратви. Белеген 100 километрден ахратакамут, практически хлая 200 километр хо бунгулохта. Олата бехиге тутугут темпата почти 10 гулатыхта. Бүліға жокүске көрат 200 километр ұсталақ солу оңыру. Арабожы идаға ұрутан бәлім неркейінлер бар болықтыра. Оғыраманда практикаларын ал оғыларын қолығыра белгілер ұлаған болы. Транспорт қайдылын, бұл масыналар, қоңыстылар бұл. Құрып болы үйрақтарын бүтірін кәліғанда практикаларын оқы дейлі. Дәлевіне әдеп дейлі. Сағасырын ұрытты профессионалы үйраққығаларға дуалыны үйрақты аниматтың күйіске келдерін әрелді. Хетті сылкенне көңіл түстуға аңдойды Кубаға, Россияға төннен жокүскегі ұйтылығыға. Құрылған тойықы бұл Международный федерациялар аңдойды тағы олеген тіндер требуниярын бұл требуниян бұрықты. Оның түбеге түстуғыт федерацияты онында Министерство спорта оның ұқаның білемінің үлетін ұйтайдылар. Триумф спортивный комплекс көрімен үлеті көсті өргер Замбалан Тедеев самай титулла бағыстары күтіндар ағаларға мәктет үлінетті. Сотырғы мінен қазбейді расиологтағы дойдуға тұсолығыр тұпсулары бар бұл бұлтың бәйтінен білектәк, сәректтәк ден іс қоғынлық әтінен Владимир Путин бұйылғы тұхайтын федеральный мұнияғынгер сағалады. Өрсіллағы сыралағы үлі біт түміге, олыққа кейлер кәмет ос қойды, бейгі дойды бұд олыға тұпсырғар, бұланнан бұд үбілі әхіметін қанттан да, кемттан да ес көріп дәбәті бұд, бұ бейгі опса үлі біт түміге, оны бұ бай бейгі олық бұд тұпсырғар көрілі ұқтұста. Өркемне проекттар бұд федеральный бол батақтар, бұ националный проекттар. Оның қазбейді түмікті әғілі бұд бары регионларға олыққа кейлерлерін сетейіқ бідден президентті. Подчеркну, благодаря многолетнему общему труду и достигнутым результатам, сейчас мы можем направить и сконцентрировать на целях развития колоссальные, во всяком случае для нашей страны, колоссальные финансовые ресурсы. Нам их никто не подарил, мы не взяли их взаймы. Эти средства заработаны миллионами наших граждан, всей страны. Ими нужно распорядиться так, чтобы приумножить богатство России и благополучие российских семей. Уже в ближайшее время, в этом году, люди должны почувствовать реальные изменения к лучшему. Именно на основе мнения, оценок граждан в начале следующего года подведем первые итоги работы по национальным проектам.
Джегергенга о кюнсерин көрюйте оғыны етәхін кылғаға әбәтір доход ачыргар оқсуыны ағалы соқта адден президент оға етгар әтті. Бөттігір чопчу государство өбілі ұңғылуға ол күрдік білген бастықы оға балтара сағығар дері федеральный бюджеттен көме ұлар әбіт болағана екес оға ия капиталыттан туханалар. Төлі бір қаз бердерге оға оға тиінен олары суматыттан тұтылықта білетән әтақа сорық субъекттарға ағыз тұхынча онтон Белгоруске обласқы сүйтбек кітыхынчаға күтті тиер әбіт. Ортутнан югис регионарға 11 тұхынча солковай білген бүкірілер үбіләхіні джекерген доқуыта балтара кияқа бұғылыбыт орта тиініттен ордуба болағаны бидді әбірілер. Икитхинча сюльба сылтох сунью и магнагю кюнюттен оғоға көрілер сударыстуында өйбіл, джекерген дұхуата икки киеха бұғылыбыт орта тиініттен боларгар үдет яқтақпид. Бұтуғанға көрілер үбіләхіні туханар джекерген ақсана балтара төгіл улатыға. Икихинен отыйын бастығы кюнюттен бастығы группалағы имбели тоғылары көрер хинтілі бір 10 тихинча солковайга тиеқтақ. Үсіхінен әлбәқ жекергеттері түхәнтен басқолыр тепсетілерің ұллық тақтар. Түхіннен әлбәқ оғылақ болақына налогтан басқолынағын. Ол әбетер білігін квартирыға сүйлбә квадратына метреға налог ағылы бат болынағына әлбәқ оғылақтарға әбейі өсті 15 метре білді. Онтан ұчастыққа 6 сотайы түхәнтен басқолықтыра. Төрдүхінен ипотека бұрығына алтаттан ұлаты соқтақ оны кредит қаған түміктендердері чәпчетіні джекерген туханыға. Бөйттігер 2019 сылға 7 ғылай 6 миллиард сал көбай, 2019 сүйлбәға сүйлбә 1 сылай 7 миллиард, 2019 сүйлбә 1 сылға 30 миллиард сал көбай көрілден программа 600 тұхынча джекергені қабыға. Бәсіхінен үстен әлбәқ оғылақ джекергенге ипотекаға еңеттен 450 тұхынча сал көбайы сударыстуа ұйынуға. Бөйе бүл 2019 сыл 90-й имандагы күніттен көрілдер болла. Өскөтін бұсу мағайы қапыталын әптіқтеріне ипотека қайыры чағын сабаларғар бәртке жүзді ағы үбіл болуын сөбден Владимир Путин тоғылады. Маныға 2019 сылға ғоламытыларға республикаттан өсі бір социалыны өбіл ананыға. Бұтығынан Илдархан Айсия Николаев олыңы 14-дүз күннәғі аналыяғар әтілдер. Тұқымыңға олығыран джекергеттер бастықы қырашанынара күн сірін көрдіғына бейтер итал лақтырна. Оғы тихінен олыру алын кәмен 2 бүк кәмейді ақсуманы ола бәтер 33 тұхынча ағыс мәғақ 12 солковай ұлықтыра. Екатерина Мосова. Күрәшән кейін ұқтан бейір кем тоқтауаққы бебәрір. Егоровтар әнергал күнлері айдара, аны кенеттен әрі тақсар. Олығыны оған сәттеті кергемінен саамай жоллоқ күмбіт, күспіт үз келеттен тақса ұяғыннақ әтенге күн серін көрбітеден әдерие мишәрінен тұрымныр. Особенный сол саты берек бітін бағар ауыр, оғы бұтығыр. Потому что пока молодая, здоровье лучше. Саргылана университетка үйерінер болан, үлелен қамсан, бұлан талан жекергені ити аты, сүнгінен ғыл ағатығыр сүктерілер. Инегінен Илдархан жекергені үйір ұяға саамай тоғыстоқ. Тұстақ документа олығыран бұйылғы сылға бастықы қырышанлара түрөбіт, бейтер ите ұлбытығылар, ұяқсын 33 тұхынча ағыс мөйақ 12 сол көбайы ұлғақтырам. Икі соғылан бұтық кергенілерге әмие көмек үрілер. Это икис отрядов на день, мне биркем не был федеральный яхабдалан кемейтен тутлутах полар именно отут брыган на день. Ола бетер сумма тегар хачтега тахарреви поллаха бо биркем не хтоле бирчус отут бесте хинчатенгенер болар. Аны туран жекерген 110-на 10-тын әлбәқ оғылынығына, әбетер иде ұлдағына 16 дүгіншіттан тақса сол көбайы қырачанлара 3 сағығыр дере ұяқсын ұлғақтырам. Бұл социалыны өбіл жекерген қазбилді кейтем, нәхлейіне орта дұхуытыттан қыра дұхуыттақ болдағынам адрыстан ұйығам. Қолыбыра үс оғылағығылға ұйға қолбан 210 тұғыншаттан қыра сұлма тексер болағына әбей төлебір берілген сөп. Мандық бағарыны Филипп Афтар бәрке Сергей істебіттер. Түрді соғым болар, үс оғылаттырда ақпын, түрдіғін бұқ үс болар, кәтехейләғ, университет барға оғылымдым. Білігін социалыны өбілі анағын бері бірәдеге жапчыланар, онтын республикаға бұға қолуян 12 тұғыншыттан тақсығығал қарчынан көмегі тексиен сөп.
төлөпүт паспортун бирэктэх именно буманна гражданцатын бигрегетерден үтенде тон о төлөпүтүн тухунан свидетельселер надо болалар. Онотон бу дохода илденилер болар. Ото оно бу төлөпүттөр бары социалдык халтанымга берилерлер. Манна дагатан эттекке сахасыригер үстен элбэх оолу акыгалаксана бүгүнгө сүйбө бир тыгынча 209-ка тийди. Ордук элбэх крачан үйе жаңга чурапчыга үйе бүлүүгө күн сирин көрөр. Итилери кеники кемге ого төрөөнө сылынаайы 2 тыгынчанан көгүлүүр 10 үнөр күлүүнө дойду эреле күннээх кескиле. Урак 14 олуну такып план бу программа. Тоқсунню басы күнінтен олыққа кереден, олата бейгей перерешеттен уже бұ келер өйттен финансирование бағарылына дағаны үйлені дықтақ біттен. Бұны да бейгіл ұсқы білеген төрөөнүнөн көдө коттон пока онтан таккайыл кабыллар чечилектен тепкен барабын. Жээ керген уйгулах олого демографияны тупсары националый бирек тутак соруктарыттан бирдестерем. Онун илдеркан тустак ыягын олоко киллериге 19 миллиард солкуобай федеральный итиэнне республика кааныттан тырылдан турар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Амма Таатта Чокускай. Икетенче сыллака Россиядан 4 миллион кеге карадохотта жадыңарыңа килсеребит боллактарына күн бүгүн 19 миллион кеге баары белетенбит. Дойду ага баалыга бутаксыбыт балыгынаны тууратарга үлө тигин быспака ыдыллыктаан тухайда. Жадыңы жон аксаана саама кичабыта 15 миллионге тиесилжибыт. Билиген төптөрү үрдөн эреден чопчулатылар. Билинги тургунан бу араңа кирсер жон туокка барытыгар кемчилир аз таңас эм том уна да атын. Кимнеактери дир боллака элбе олон же керген инвалидтер пенсиялактар бу жон үрдү камнастаак үлө булоктарын үлеместете тийбет эбетер сөптөк ийде сууга кыргызстыр диен президент оголон этти. Нилинени үлөнүн качырга государство түттөн социальный контракт быгытынан карчынан көмөңө холлу. Бу көрүлүү бүтү билеген бее кайстыбатын онуна жылатын терниге күз кеме болу. 5 жылы 9 миллион кийманны контрагы туганын сөп. Итини серге үгүз жекергеттер ара сылга кредит улан баран үлөлөрүттөн урайан улахан кыргылларын кыйын төлөбөккө кабыт түгөндөрү бар сол. Бу өттүгөр жону аңардасты ыкпакка кредитке каникуланыр орундак болууга. Билигин кылгас реклама кенеттен коллектордар хайда жону албынылларын, онна сааналарын туынан сихили ырытан кепсех бет. Бигиндин бирге болу. Берин салгыбын. Белетен атака дойду ага баалыга быйылгы тухайтыгар бырабы көмүскечилер жогуз кредити берен телетелер үлөлөрүн кытаанакты контролдоо тустактарын ыйда. Келиңги кенге маанды кредити түңөтүүчүлөр нэхиленени араас кабалага киллерен түүкүнөн белдетер саанар кытта түгөннөктөр. Онду кылгага тибеспит жону кытта коллегам Эргиз Даудов көрсөн кепсетте. Коллектор ден идетибит ес комиачы кихи банк микрозайм телететтен ес ламбаран төңөндөр бедак жаннар данайдарын атылахан ону төңөндөргө үлөлүр соруктаак жаннар болалар. Онто маныха келиңин кемге коллектор бүн ден раз ихитнери сообщение ыытан жону кутаталар соготалар. Ол курду көлөр ёкпут да дейдилер онотон чугас жонгут дорубиятын эчет ёкпут ден эме ыыталар. Зуандан баранар үйөгалилер, угрозалылар, тох өлөр ёкпут дейдилер, тохтар аймактаргын бараларын өлөр ёкпут дейдилер, үлөгар да тий ёкпут дейдилер, жагар даган тий ёкпут дейдилер, бэяган даган кеха улса бул ёкпут дейдилер. Ону курдук уна утча тох тыл нахал бах матырынан уна кепсетелилер. Ылбыт сирбер барын билсе алжы бутагандар? Ылбыт сирбер барамын билсе алжы бутым, ону тугу даганы билбеппи көрбеппи дейдилер. Маныха есте хара кихеха болбакка кини туок бар билер жонугар кыттар яныкка аяллар. Харченер дехен арас неманото болалар. Яха маннык кихе есте ол ехин энтелюгон ден прям хори буттар. Онна дэл бе кихе хатам били туок тиллери
өйе баппаттыларынан дәлбі өқ бүттер. Әті өсі қартысқабын бұл бұттар. Ол қартысқаға де инерасын адырыспын бұл бұттар. Ол адырысқа келек бүтте бүттер. Паспарым нөмерін өсі бұл бұттар. Коллектор әрейдіңіне бастадан туран атын солын, қанық тәрілтеттен сібәстәрін ұйдың, төліпөнерін нөмірін ұлың. Әділі бүт нөмірге әрейің информация чақчытын тоғылағың. Кредит қарчы есіл бұт баңытығар әрейің. Балғыңнағатын сихилі кәпсәң. Үйдағы төлібір сумматын ұларды туғынан ұйдың. Маннық түгенге баң бұхарыны ұлынар. Онна төлібір сыңа графигін оңырын беренсіп. Коллекторға әрейің онна баңы күтті опсай сөбіләңе кәлбіккет туғынан білдерің. Бүкенне коллектор әйеқа телефон ұрын тоқты-тоқты. Бұсыл 97-тін дойду административны кәхейлерін кодексігар саңа статиялар кейір біттірі. Ол күрдің коллектор онна ойылары тұтыспат онна сақоны кәхер түгенігер. Үлелер болжаға тұғуған суқаға тие тоқты тұллуан сөп. Қолыбыра коллектор ұрыт бағардағана күнгі хүйісті хубан нұр әбіп болағана күн айы кейіні хубаннан араджитар күттур әбіп болағана білігін онна кәкке қачақтар кейділдер. Ол күрді хуқаға бейдері хубан нұқтақ, неделіға иккетері хубан нұқтақ, ұйға ағыстары ғоннықтық. Оны онтан ахара бардағана кенені бұ административне әппетінеске бұ судебны приставтар управлениялара кенері тардыын хөп. Саха Сергер 2-тігінші уан сәтті сылға сақуынан көңілі ханал документына коллекторскай бастықы сұлыспаны Михаил Юшинарий бұта. Тәрілті намну атағар туран күннета сайда тұрар. Үлі ұстық олар әрі нәхеленне бұрабын кәспәккәрі ехірді әр сұрықтақтыр. Есть непосредственно юристы, которые берут на сопровождение, это называется агентская схема, берут у каких-то там микрозаймов кредитные, ну вот именно долги, и по этим долгам пытаются отрабатывать, представляться судебными приставами, пытаются представиться даже, вот я говорю, у нас случай был, что представлялись именно нами, именно Кондор Плюс, что верните долг, там, ну, в грубой форме, конечно, так это не должно все быть. У каждого профессионального коллектора, у него все разговоры записываются, все точкуется, в любой момент может прийти любая проверка, мы предоставляем данные вот именно переговорных, ну, разговора с должником, до записи, да, с должником, и предоставляем уже конкретно уже всю информацию, которую они затребуют. Түйіндері күністері бұстала соқ арияң солуыта соқ көпсетер коллектор дені аттанар жонтон нәхеліне күттіне соқтақ. Гражданский кодексқа сұруларынан қанлық дағаны коллектор, жонологын соғырғанарынан аты кертетерінен жартыне соқтақ. Өскөтін мандық қабағанағы хитнерін тұттақытына изжалы орган өлі хеттерігер білдері кетігерін ғыралар. Әргіз Давыдов, Георгий Григорьев, Сақасира, күнтен күн. Дойды президент Владимир Путин сұрдағынан екітінші хүрбетті өтсілгәдері Россия қазбейді субегер ұрбушы идаға ұрутан бәлемнер кейінер бар болуқтыра. Сағабы сергер мандық кейін екітінші хүрбет сұлгәдері тәрілліға бұтуынан республика оны әдәрі-дәлі ақтырын түмсілерін иккерділарғыр сөбілігіне бүгіндерге төрсектіра. Тәріллер кейінгі біліңі кәмінгі ордық ирденер үрдік тағымна қадырдары бәлемнектіра идаға хуйоқтыра ұстудионарғыры бол баққа көннері жоңғы пенсия тақсығын инне асасы. Сақтарға өрәқ ворғылскіз үрдебілінен үйділдіға. Онуға кәлінгі сылларға Сақа Серін орта профессионалына өрәқ қағыларға Германияға кеңінік тарғамы дуалына өрәқті аниматын күске келдерін әрәлдер. Ол күрдік туғанна ғидаға ұхиялар үстудионлары өрәқ практикатын инникетін үлелі керекті тәрітелерге ағалар. Оның үстудионлар туғанна ғиданы толыру бағылығыларға мандық өрәқ аниматын төхі күс болар. Салғы Иван Яковлев білімін әбет материалын көр. Техник механики детигер хуюлла сылжар Федор Толстяков теорияға верапет билетін икут метранс тәрілтағы кәләнчен әтер. Кене масына моторыны ған өріменнен суын сотон саңаттан таңар. Білеген бұл головка тұқ клапандарын қай ұстат жауд. Мұна растан түтіру ұямырын түтірі елеуіт мотор құмайуыт. Үркі жылырғы өрәқ чағығыр теория әлбәқ болылағына саңа өрәқ стандарты керегіттен практика чаға ағуын бұрығыңа дер әлбәтім. Оның үстужуын өрәғы мүтерді дәулілерге қамсырға толыру бәлемнәғы болыр. Қолыбыра Жүкүскайдағы индустриалны педагогическай колледж практиканы ағыр қазды тәрілтені күтті сөбілің түхерсен тұрар. Қолыбыра манда практикаларын ал оғыларын қолыбыра білейлері ұлаған болыр. Транспорт қайдылын, бұл масыналарға ұңыстылар бұл. Құрып болы өрәқтарын бітірен кәлі практиканы ұлақ тілі, дәлемін әдеп тілі. Но мы не производственные были.
тох партовар машины, алла мотор, алла коробка, алла идер кадр дарим бинадалар баганнойла. Күн бүгін тұста колледж маны көрақ нематынан ұстуджуын сәтті он бірігінің қаван үйеретер итеніне сылақсын бүкірдіріні тұпсарар. Ман сәргі туханнағы неманы үйеретер иделерігер толыру келдерін ер. Білген әйті ханға компетенциялар кейрі тұралылар, ханға қайысқалары бей тұралылар, онына оборудованилар бұд, саңылы оборудованилар технология келі тұрар, олеген материально-техническая база бұд. Маныха колледж бар кығылғалыр ақсыбаққа студион үйрағын бітердіғана өлелеғ боларғыр маңнайғы курыстан кығылыр. Сақасырын кейін өттігір түхеді олған сударыстығыннай промышленнай тәрілтелер соқтырын хен күн бүгін колледж интересті ақ тәрілтелері болан студионларын үліға сығырыр. Студионлар ас бұтыллағы төмек көрдірірінен хеттонақты бірген үлі бұл бұттар. Үлі бұлалдарғыр кенілерге тоқ көмілі үрейден бұпроска бейге әтек бітінады кенілер практиканы тәріттелерге баралылары. Бейге кербіте нағалғанды тұрлады. Куара тәрген дуалыны өріқті әңнематы сен кейрер әбіт болағына тресіргер бар технической промышленной иделерге өретер кығылар икі бүк ұстуы көрсөлдір. Арайты қайыстуатын салатығыр ұхуяр тәрілтелер толыру өріқ программатығыр келлерін өрете олар. Бұл тәрілтелер образовательный учреждениялығы хыстыта кенлер утары барылыра хаяндағаны обязательный условия болар. Негінен итиндеме тон мәйдер көрсөбіт. Қолыбыра бұл тәрілтті ихинағы үлетігер бейіні кіттіғынар бақ болағына, интерия оқ болағына қолыбыра бұл маңдық тұғы үленігітергі жона жоу ұстық болар. Онан келінгі сылларғы өлі берәтші білінің көрінері бол баққа сатабылы мүйір дүк-дүк сыналыр боллам. Оны қалық қожаға қолысына адалағы делерге өретер күхалар, анығы өне тілақ баттаға, үтчет бәйім естетін бұлынарғыр түхі болыны сүрін сылынан ағар. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха Сирә, Күнтен Күн. Аммалар бұл сетерілі бұласын негер ұрқы күрдік бір кептағы идылары бол баққа, бұлырын соғытшы қаздағынан әлегі бір тәңінден сотан ұласыз бұд қалан туынан сүті бұпростары тұрдылар. Амма правительство үшетін ұлыстағы ұстар бөл өкпет кәтен күрді. Амма бұл күтілі өте қаттүттен ұлханның қалаңынан ұлыс жанынары бол баққа бүтін республиканы аймы сұрытта. Ал күрді қалаңтан түхінчаттан тақса кейі, үс-үсчі же от әмсағалі әті сол есал жанна. Аңырдас амма негелегер 6-6 же ұғабыл жанмыда. Маныхыл оқтақтыр әнекетін маңның қартығына қатыламатын еңеттен ұттан көміскенер бұхытың Мен бір бәйім үшті күлден ұғы бардым. Бұл ұлара дейін сұлын айы, ол күрдік ұрсылтан ұлайы ұрыс қолқа баран ебіт. Оның бұғыт ұлымдар әдбақ ені бұғытлер. Білетен әттіға бұл ұпроска нәлек жалдада күзгіл әлі әсіл жар. Ол күрдік бұл бірайығыр, ол қатчықтамы тәппетінестіғ бірайықтыр фирмасын, ұл ордық қалиян кейрерсердерін қарғыстыр бұғыты екі сірген ұруққа сөмен бұхар бұттар. Километр. Ағыз жүз құрдығы ұннақ болар, 4 метр түкті ағыдық болар. Кене болады, амма байқала ұлсаттың ағылан, келесті ағыз үнінен барантын, бір үлдік томторға баран елдіқтақ. Енді түн кешіліз ой, екешіліз тұрықтақ, ұнытын бұл кәлі ана барданытын дөмудің бұйықтақ біттен. Енді болады, бұл ұлған ұнды жынды дамба бұл кене болады проектін өледі 11 миллион 200 құрдығы Аммалар өсті бір түгін бапростарынан ұрас ұнан қатшылды олар. Батча өрі сүрдігер оларын онан тұхаматыттан нәхіленне жіксінер. Бұл бапроғы тұрорсан 2010 сәтті сыллаға ұлыс әпшестінігі Спартак Трахимов дойды президентігер сұрық сұрғы бұд әбіт. Бұл қыс аммалы робот, үддел робот, онына батчаңылы, жүбе білі сүйеғай болды, батчаңылы ұғудымасына тағылы робот. Еді бапрос үлілен сағында тон қалар бапрос, онына тон мен әренебін, бұл Россия Федерациясының тағымлар тақсы вопрос барылды екен. Мұныға бұсылар ұстата вопроска бір чөп-чөп пет өстеді кәләлек. Оның бұсырыға вопросу бұрабытылыстыва көрігер еңдіңнәрділер. Бұ үкі лоқты ақтыры ордық долғыдар вопростарға бұрабытылыстыва петі маңнық болла. Оның қатшы вопрос күдік үрді ақсытытық тұрар. Кәпсәті бұғытынан маңнық тенге кәлі бі
проектно-сметной документации в рухтах, экспертиза проектно-сметной документации в Ордоуна Бегеге, это дойду президента Майского Кастрыгар Улауран, нацпроектан, экология нацпроектан, чистая вода программы Тыгар Кисергенен, он была ногон нут. Здесь нужно сказать, что такие большие объекты обычно строятся за счет средств федерального бюджета. В республике есть очередность по таким объектам. И при подготовке проектных сметной документации мы, конечно, поможем со стороны регионального бюджета. Да? А строительство само будет производиться за счет федерального бюджета уже по очередности и по заявке. Мантаганан аммалар сыллата турорсар үрдік күйрілях от калитин бапурохун. Ухуяннар асколалар тутуларын, үйт харчыда үрдәхінін оттур қадухалары тоханы, опсай бұлттанар сирдері бәрәдәктәхіні, әрттәхіні үйті бапуростарын айттылар. Алықтақтыра чоқка бұрбытысы түттен улуска тоқханны күләлер аңғылы бұттара, үммит сылға үсі ханны қайысқаларға барықтақтыра чапчу елі бұттара астынларда. Итенне турорсығыт бапуростарыгар бұласы түттен өйбіл бар болуден әрені қалылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидение, Амма. Эге күнтен күн берені көрауыт, күнгі соқты бұл кәнне беребетен салғырпыт. Берин Салгыбын. Бу неделяга Газпром добыча ноябрьс компания аспыцыллағы өлетін түмігін онна бұсылғы бұланын Айсен Николаевка болбыт сүбе мұняқа жүлесілер. Бұйыл обшыство Ленской орионы ғарчайында тағы неп газ апаста сири бағылыры сағалдыр сорып тұрарар. Бүйінгі күнгі бұ сир объекторгар тұпсырар өле көхтөқтік барар, манны рүске тіксер сир, кытанақ бұтабой онна промышленный тобоқ полигона. Уну хайр итені расты сооруженялары үліға кейлен тұралар. Мұнақ түмінден республика бағылыға кәкке сұрудаға берді. Ол егер экология министерства та промышленный объекттер үлелерседдергер тулалы рейгаға жайыны кәлімнік тентер үлені тәрие. Компания айылғаны қарыстырға кәлім программаны ұрытан оруқтақ. Итини тенге Росатом государственная корпорация республикага туганылдын септех технологиялары билгендерде. Корпорация атомной электростанцияларынан эре жарыктанмат. Атомной онна ядерной аныгы технологиялары энергетика промышленностька тутуга медицинага онтон даатын эге акиллерен үлелетер. Илдархан Айсия Николаев Росатом кекке бірейгі Саха Сергер Сотору кеминен олықы керектағден етінерді. Саха Сергер 6 сылығығар түйінчаттан тақса километр ұсталақ сол өрімендене. Национальный бірейік етінден бұп сорыққа Саха Сергер 2-денші хүрбәте сылға дері 30 миллиард кәрінгі сол көбайы орыс көттуға. Аңырдас жүкізге көрікқа 9 миллион сумма көрілібет. Бұ қарчыға 200 километр ұсталақ солы оңырар бұланақтар. Онтын бүлігі қалыма федеральный аян солыра кәлер 2-4 сылығығар ағуын бірігінара саңырдылдан өрімен үлеті ұтылдыға. Бүлі федеральный масына сола бұйылғаттан түгірік сылыстатан үлелері баланынар. Сол үләеттірі бір бәдін объект тұтудын бүлі трассатын 756 километргер мархор үхіт орур күргені бітарехтақтар. Манна 560 метр ұсталақ сүрін моста, оны тәне 2 крам моста 16 километрдақ асфальт бетон бүрегіннәқ сол участыға керер. Бұлырын бүлі қалыма федеральный аян солларғар 205 километр чөлігір түхірін үләға келерділер. Манның тәтімнә құлә бұйыл салған. Олкурдук билген бүлүүхолугар 14 километр бердисте калы асфальты бетон калы, он етерек тақпет. Онтан дальше бу орто сурт илбенге лёкачан участоктаргар бүлүүлугар маннами ремонтын итабыт. Хампаттан бүлүүгалы капитальный ремонт бара небит. Быйыл беге он раз километр там где-то 10 километрин 10 километров до халары было. Горный лугар сол тупсан аян сыры түргет әбетін соппардар бәлетілдер. Мен күнлері чоқ тағын бәрдігістақ лугар, горный лугар. Ол тағы бұтыр білірін сол қуағандағына ажынар бұт наға әлбағата. Көлі әбіт тәстерді бағата. Онна
Антон, ресора достарал багата. Антон будет расангалудунган, антон был сырывут тарбада. Быйыл бүлі қалыма федеральный солларын тутуға 14 миллиардтан тақсы солкобай көрілуға. Маныға үләхеттер 215 километр масына солын нормаға келдерері бұланныллар. Үлі ұрдық тағарылағы боларын тұғығар, Куттала соқ қачысты балақ солден национальный бірайекі күттістілар. На сегодняшний день разрабатывается Минтрансом России регламент взаимодействия, где будут определены четкие функции, задача стоит общий контроль за расходование средств федерального бюджета. Здесь мы не будем являться заказчиками, мы будем здесь осуществлять контроль. Сүрін болғамты Джакускайттан та сүрек қадері Масына солын участыгар мосты тутугар урылуға. Онтын Иркутская облас Верхнемаркова бөхілегеттен та сүрек қадері күхіңі сол участыгар түгірік сылустада үлелер Масына солын туту бапыруға білігін да ағас тұрар. Бірайек әлбәк өбі қарчынар әйер. Ағы 136 километр усталақ солға 105 миллиард кәріңе солкоба ерденер. Илдархан Айсен Николаев білет әбетінен солың ұруға контрол күйіруға. Тутар әрі тәрілтелері талыға болбаққа үлі қачыстыпадығыр әме болғымты ұрылу. Маны тәңе кейін әрі ұлыстарға болбаққа, қоту әрген әме соллары үрімен еқтірі ден Илдархан Чапчулур. Білеген 100 километрден ағырата қамын, практически ғылай 200 километр оңғылықтақ. Олады бігі тұтуғыт темпата пашты 10 түгілуладықтақ. Олады бігі қабілеген де подрядчықты бүтілілері, транспорт министерсі түнілеті, ұлыстыр үлілері, барыты хамы, бары қолбондыр, бұқол бұтын түргеннік ұңыронныр, качыстылақты ұңыронныр, жон тұғатығарты харықтақтыр. Оның мүттімен ұлық әрендебен бұқолылары ұңғылырғыр, қараман негіттен, бүтверділі әпшесіне сөттіттен, бұл тұстағы органдарды төйеттен барыларыттан контрол бар болу, оның ұңғылары мек качыстылақты, кемегер ұңғылыңдар бүхі жон бұтын сергей бүтін өрдіқтір әдет. Солға сақал тақсырын ағайатырын неттен бұйыл Горнай, Бүлі, Үәхә Бүлі, Сунтар, Мәңеханалас, Чурапчы, Томпа районнарығар сол бір абылатын кәйіні видеоға төрір 10 комплексі тұр орықтыра. Үгіз сол сақалан сыллата Бүлі трассатығар тақсыр. Бұлырын манна сүрбетчі сол бұғыланы білетінміт. Ол егер кейіл үләк. Оның правительства чотын кемегер Бүлі олықта оқтыра Илбәңін әйлегер трассатағы медицина пунын тұттарар тұғынан тұр орсыбыттыра. Чотугар ол пункт бахарылдыға ден. Білген бұны ахат ол пункт кәлен тұрар жерін бахарық тақпыт. Нәлеге кегер, ол солықты тұгар. Оны икке олына тұғық предоружный кафе ден чайны дәр балдар. Олар аттыларғыр. Масына солығыр құрымнюны айылғаға тақсыр бұғылан әме өскетір. Сылақсын қалыма федеральный айын солығыр тұйсыңаға үраққа ұтағым өрдәхініттен сол мостал жанар. Бұ қалғаны торатыр әніттен сол үләхеттерім Наука Академиятын ұчонайдырын күтті үксәл үләхілдер. Сол үләхеттерім әлбәғар әйір саңа национальный бұрайыққа күстәқті қылыстақтарына иннеке кәлір сылларға сол ес білі тұпсоқтақ. Сырғылана Федорова, Жолустан Инакентьев, Сақасыра, Күнтен Күн. Бурятия Сибинь Африканская чума лах Монголия халбагита костюбитнен саха серенкран исалергар хонтурол кататта. Билигин Россия Монголия тен Сибинь титтен бардуксиены ахалгын киллери бабан тураллар. Сутулубут бардуксия сорхота хуклин регионга кирбит болон сөп Сибинь Африканская чума тен Сибинь бейтер гылдар. Бугары кихе хабер либет холарен тыға айстеутын кетен көр инспектедер Монголия он холубут сарба калбагы көнінағына джон тутатына правиления билдерелергер көрдөхілдер. Эти халбаги продукции монголитам во всей нанкильбетен тугар управление сахарное управление Россельхознадзор усиленный контроль мурантурар мирный коракка джукуская коракка аэропорт тарга кюннеры тюннеры продукции калерин контролу тураллар пограничный ветеринарный контроль он на беркакит бегуляке на посту ДПС ми усиленный контроль ка тураллар кельбет продукции на баратен кора тураллар. А так прямой поставка монголитан сахарсеригар ден хох. Каптанындағы бейхылығын орын тағары сос соғытығы республикатағы собуат темір бару бойынан бұғатын нақтық қатанара бұ терән көлледен. Ойылырғар ұкелбіт собуат үліхеттері аймананлар. Тәрілтағы бәрін елақты күлі лесіл жәрбе ғонча үліхет үліті соққа алан үті соттор күтталына. Әбей ағылығынан толыру семелі біз ұсқылаттар орталырғар тулайы қалбыт үліхеттері күтті балығынаны білсе Вячеслав Санников тиен тоғыласты. Собуот билигин үлөтө камнаха токтон бары биектер тоңон темир күлүүнөн катынан ичи тексиен тураллар. Биринчи үлөхеттен баары сууга бес кихи каалан эбиектери карыбылдыллар. Урукөт түгөр бу кемге сакас комуян булан оңостон үлөлөн бараллара билигин имжим. Үлөлө дилдер
он на каханеттан, бо мартен диллер, ану мартен улелир кыгалох сух биги гарен ларабалдах пичи. Тохтаху. Ану бес тонна, бес тыгинча тонна кырыс, бурдуго оңоттарох пут диллер, он туктара боллағана сыллағы биомгаллаха бүйгайык биега, икки рейдағы улеб олан тақар. Он ол жоннор иккере хылга, иккере улелари, кетан хаджалларам я тоғаға соқытық болан тақар. Аспыт сылга собот саказ быхытынан тирэхинэ кахайстываларга уанча тыгынча туанна керинге комбикорма оңорбутуттан, тыгынча күхүз туанна сибинне, ағы сүз туанна ынақ комбикорма сороға ахағас қалданан нигар кыстанан турар. Бу хатастағы сибинне комплексы гаранан оңғылуыт комбикорум онна республика кахайстываларгар тарған ықтақ сүйхі әбе халыга атыйга барбакка қалан турар. Турар бу варда бар ықтағады, бу эрисула бардағыны, нүнге таққан уже хайтырға дирих ағыр астары деп олады. Онына үбіләң көрілі деп олар, бе бұл хол барына ұжы қайтыр кемейір ағыр астарынан ұрып, сылын айындығын ұрып, үбіләң көрілі бі. Тыя қағайстыбатын нөңі әбе халыққа көрілер субсидия қарчыта кәлінгі кемге қағайстыбаларға бұхалы бәрелер болан, собот үләтігер қамнағығыр ұлақын оқсуыны оңыр бұд. Қағайстыбалар үгістері олықта оқын бі көрімтін ақастынан кәлі табарға көспіттер. Месіне тоқтар бұла бұрды күндер әсілерге даңаны өрахан қалқы болар. Құлауыру үндер бұл бұдықтарын қаны тұттар еқтірай. Манды бейет тұттыралар айта, кенілерді үті бұл үрінгі тұғынан үст түгінші тұғынаны бұл анына ақтараттан үкке түгінші тұғынан тұттыран тұралар бүгін. Оны ламы пөрір ұтқалан әте тұғын ұрын тұрауыд. Онна іти білуі әңәр ұлыстарға барарды. Туан бірігіна қоту барары боллағына бұйыл олық қоту бар бада. Он ағыз сыллаға бір түгінші туаннағыт әмия ұнынық туран қалан олық сығыныта түхәрілілен кәннеке нәхелі батырлылы бұта үксе иес. Бұ кемге әлбәк оғылақ ұылағалары, үгістері жекергенге соғыты қағатан сиетін оларор жон, тоңын тұрар ұсқылақы әрі саналы қамсалылар. Уантан тақса сыл үлілі әбіт тәріттелері бүгін ұстық балығын яға кейі бітіттен, түхі дәбәк кардалылар нәхелекке мантын атын үлі суақ. Оның ұлықты оқтор үрдікі салалтаға әрі ол қылынан ұқатан кенгетен бұғары бұлақтарына ол ұжы жон кенекетін үлігіт бұпырығы жүгірған болу. Оныстын үлігіттер аттырттан да көрдігім, бәйім аппыттан да көрдігім еті. Месір қос, оныны бұл бігі полиция өт, Илдар Хамыт, Әсен Николаев бігіні үйіқтірі дейін. Жон бігер ләқтір. Қаптағай нәхілігер әлбәк кейіні үләнің қатшын олар бұттәрелті салғы тоқтур түгенігер. Әлбәк жекергені ағын нәхілік сатсаны олығыр ұлақан ұқсуыны оңыруын сөп. Вячеслав Санников, Сақа телевидениетті мәңі қаңылас. Сақа сірі ұмық дойдыларығыр күнді түйіліға таба пағынтатын сәлі мұхана түйілір кәмейін әлбәтір. Бүгінгі күнін әқі республикаға тұста бордуксияның ұмық дойдыларын күтті әргінер 30 сәтті тәрілті бар. Қолауырын ұлаға бұлырын күтігі Гонконға салғын онына мұрас трансферінан 139 күнді түйілі әтерейтін 11 тонна сәлі мұхан. 6 әтті тонна таяқ онына таба мұхан тағырдылар. Атыгерген бұй әйгетін ветеринарына кәтен көрдетін Росел қонназор управленетінден оңырар, бұ күндерге тәрілті өлігеттері урбанеттерге семинар мұнняға үйттілер, үйттілерге қорғидадылар. Білім кәнге бұ Хақабыт республикадаттан экспортердар основном тіліні, балығы, бойыргов, онына мамын мұхан тағырдылар. Кенлер бұлырын кетігінші оны асылға үлбеу сақсиядың оңы ұлығыда. Основной проблема өтте манна жоннар үшеді күлбәттер. Бұл экспортқа тағарықтарын әбін. Оны бігі қазы оннан, оны бігі сайыптың көрін бірін бістектарын әбін. Әй күнтен күн берені көріғат күлгі соқты бұл кәніне бері бітін салғы бұд. Әй күнтен күн бері түмір түрч ағын көріғыд онына бұты үмәқпетігер үйнәрігі болар көңіл тұстуға аңды дүтағы кубақ күріқті еге жокүскай қорат төхі бәлемен. Онына
табағаға жәгігей оғыта таз өйдебінігін доғырын ұстыбыт сылғы туынан кәпсеқ бет. Онтон білеген беге студия бүдің кітті Евгений Тойтанов қол бағар. Евгений Сыпыраның рубрикаға бұн әделіға тоқы болғым тоғын қататын. Алексей Үтекіннен. Россиялық тоқтыра ғады дүкіміз кәчілерін күннен әрджонға бәліға тұлғаларғар ортатынан 2-тігінші 6 мәхақ соқ күбай барылдар. Бұдығынан Супер Джофф Северс бәйті ұпытчын чейтін түмігінен етінерді. Жон қамнағы түхіннен үрдік дағаны сочыннан әлбәқ үбі бәліқ қабарығыр әбет. Ол күрдіксі үрбә 5 түхіншаттанағы яқ қамнастағы жон 2 түхіншаға, онтан түрдің 5 түхіншаттан әлбәқ қамнастақтар 3 түхінша 2 мәліққа әрджонға бәліқ ұлалар. Ағыз үйдің үкіміз кәтшілер күндерінен бүгін жақтар 7-10 бірғына, онына әрджон түрдің 4 бірғына бәліқ ұнықтара. 30 бірғын жақтар әрдерін, сүрбе 1 бірғын ол оғыларын, 16 бірғын ағыларын, 11 бірғын тапталы ақтырын әғадәліқтіра. Онтон ағыз бірғын жақтар бұраттырғар, ұбайдырғар, сәтті бірғын чугас жоннорғар, 100 бірғын әйлергер біләқтерін білімнелер. Онтон әрджон бастатан тұран ағыларын әғадәліқтіра бұл 15 бірғын. Ол оғыларғар ағыз бірғын, ұбайдырғар, бұраттырғар, онына чугас жоннорғар 5 бірғын әйлергер, 2 бірғын әрджон біләқ білімнелер. Жүкүскі лоқтоғы лотереяға 4 миллион солқубай сүйбет. Кыйлақ гослото билетін 2 мәхі ақтердің солқубай ғатылы спыт әбет, кені 36 сыпыраттан талбыт 5 сыпырата, 9 түгінші ағы сүйсет 16 стиражқа түвес бет, оларан 1 талбыт сыпыраттан тайбатақ. Сударстваны лотерея статистикатынан кейбіт кейі бұсылға ұғы кілін оқырыққа үйіс латырайынай миллионерінан бұл бұд. 2-тігінші онаға сылға мәліуентен әлбәқ сол құбайы опсая 35 күттатшы сүйбіт. Онтан 2-тігінші оған әтті ғылаққа 1 көрәтші 17 мәліуені сүйен рекорд олықтауы дәбіт. Онтан бұт 4 миллион сол құбайы сүйбіт кейі бітігер төнінеққа кене бұтығынан тоқ дейді білелік латырия тіреятшылара сақа сәрін олықтауғыр кейбіт қарчытын берәрі көрдігі жалар. Кин Куарат модын спорт комплексігір жарқтына салаларға кейрі инструктордар сүйбәдері амалыра сарсын, олы бәтер олынды сүйбәдер дүз күнігер басқа болу оға. Ағаға сан күнлері сақа сәлге білдері лебет сұмоғылы ғысылынан сылын етінен ұтылылар, бүкін үйдаға банемені 11-ғын чәпчеттілі атылығы қосып. Маның тағынан спортивны комплекс фүлксіз күлтурна әчепдегердер үңілдерігер абонеменлері оңа тоқтыра. Алексей Миманан ехетінлер ебін түміктебін. Евгений Мақтанабын. Хәтті сылкәнінә көңіл тұстуға аңдойды Кубаға Россияға төнінне. Маңдық бұхарыны Россия тұстуға Федерациясын президенті ЮВВ аңдойды тағы мүйетін күтті кәпсеп бетін кәнінә етінерін тұрар. Онтан күріқтәхі болар сірі жоқызғай көрәді. Білген номно күріқтәхіге сығаннақ баннердар арас қабаннақ етінерейлер кейін көрі күзгі ұтылла тұралар. Бәлдетер триумф орағы егер кейін олары сірге билет балтара ачасы егер бүппіт. Оның тұстуының таптачылар күзсі қапсығылары көрірге бәлемнер. Триумф спортивны комплекске өрімен өлеті көсті орғыр, онтан көңіл тұстуға сүмерді мит қаманда клавнай тренері Замбалат Тедеев самай титулла бағыстары күтінлері ағаларға мектетілін әтті. Көңіл тұстуға Андрей Дукубаға бастықытын 1906 биоғаналты сыллаққа Турсияға ұтылы бұта. Екіз турнир биоғанағы сыллаққа Болгарияға, онтан 15 сыл тоқту сыл жамбаран сөргітілілен сылына әйттерілер бол бұта. 1907 сыллағы турнир Америка қолбоқтақ штаттарын Талида қоратығар ұтылы бұта. Манна сақа ола күтті бұта. Сүйлбәс ағын саңа толбыт Павел Пенегін олимпийске призердіргітті бейттенге тұсты бұта. Мұның көсігі құлық мері Японияға. Мұбылығын себеге олимпиады серебіне президент қайбытымен. Оны өттімен кейбір бір әпеттір ұнықтен. Оғы ман меға бір сыл барды, қайықа ден. Кемді болдың, титулақты болдың, титулы оқ болдың. Меға ұтыры тұрыр көбергі. Значит, он соперник. Он враг советского народа. Оны сұлдырақ тақын, оқтырақ тақын, қайық тақын ден. Оның патриотистікі бияға еті олған еді. Күріқтегі түмігінен пенегін турнирге 2 месті болар. Себескі Союз командынан бастыр. Онтан 1906-1916 сылларға ұтылы бұд. Андрей Дукубақтарғар Павел пенегін тәңіне ақтарен бұлбад. 2 сыл ұтылсы бұл көміс мәтәлілар. Түрден 2 сыл болан баран кенінде құскайға ұтылар турнирге бәйтін қылатын келдерер. Триумф спортивный комплекс орағайгар кулын тұтар 16-тыс, онна 17-тыс күндергер көңіл тұстуға Андрей Дукубагын үддік тамнақтығы тарға білімнен елеті барар.
Булени баратын Павел Пенигин илен сағаланыгытар. Бегегі ұстар бөлі құпетігер күріктегі етінен тоқ өліменіне ұйтылы тұрарын трибунаға тоқ қанан тұруқтағын сихилі кепсәті. Кубак мері күттіргер бұл күріктегілерін Америка қобықта штатыры болып тұры. Онтан бұл қорысы қайгер бұл болырдан бұл дұғы күрдік парды еқі бұл. Чордан чықы ғыласты. Онны очарғаттың бәм спортсмен күнді долгия боламды. Білім болағына организатор бұл Центр спортивной подготовки хозяйственный түр қайының бөтінен долгия бол. Бейі қоры бұл манна бұл күрігі күтік космический краскаланы құды бұл. Раздевалкаға душевой еще и гнаривынаты бұл душевойын. Туған гардеробы неме тұпсар еқпыт. Бірақты ей ғаланыр, оттан как обычно, мана екі көбер бар бұлақтақ. Оны етінге бип зона оғылар, оны екет өттен бұл экранлары тұраттамы беге спортсменлер тақсандыр мұнда ұтыр көз сұйықтақты. Көбер ұтыр бар. Интересный был. Мен оны вообще үйренді бет үшеді кетірге тоқтылған проблемы болуға. Анды дүкубаға болуы ровына үс неделі қалла. Күн бүгін типографияға чулу спортсмендар мәтереттері сұрыпта біжіктіғ баңырдыр бәшәттенәлдер. Балары өрібіл күндерге спортивный объекттерге онына қуара тұстын еталықтыра. Антон Джокузка аэропорда күріктігіні тоқ олур, от күйіқіңдіғ баңырдырнан номно кергенді. Бұсыл самы ұлған спортивный тірәхінеге күңіл тұстуға бұлырыңы анды дүй чемпионатын түмігінен талылыбыт ағыз дойды, бастың тұстуқтыра кәлектіра. Екі күнне ақылған күріктегіге бастыңтан бастыңна кейселдерін илі қарақтарынан көрген бағылағы жон олы сәлбәк. Билет атығы тақсаатын күртті ортуқы трибуналарға местелер балтыра ачасы егер біп біттірі. Білігін күті местелерге офсая ағы сүйтші кәрі билет қалан тұрар. Онтан білден тұрар республика бары кәрета бұл турнирға сақа олаттыры Эдуард Григория Виктор Арсадин онына Ариан Тютрин тұсталларын долгуя күйтелдер. Анауқа Россия сүймәрдемет қамандатын күлін тұтары исағаланыңыта бейді бігер кәтектірі. Евгений Тайтонов, Юрий Осипов, Георгий Григорьев, сақат лебінеті күнтен күн жүкускай. Аспыт күндерге социальны сетімдерге жүкускай табаға бөхелігеттен соғытық сылғы жәуге мөсінің таз өйді бөнігін ғорбыт мәңе таз аттыттан арақсы бат болла. Доғырың осты бөдден сұрақ кеңік тарғанна. Местетігер бейістер бөлік бүт тұтатиен сылғы қағайының күтті ері қорық үксі кәпсетен үгіз кейі сәңәр бүт түгенін іс қоғының арайдылар. Сейлі келер сүжізгі. Отучча сыл ұсталақ туратыгар атыңырыттан түспетек Байбал Пестерев күн бүгін қайысватыгар алта сылғылақ. Аны саас күйеққа үктен еққадері тиер отамаға барырәрі сиру тибетіттен әбейдін бұғы түйіқтіреден қайын тұтан ағаппыта балатшы болды. Үстігін пока аптым тіби бен туықтаты құлымнаты еннер ол тәретлер ол көрер олаттыр. Күғалға аңардастығы әрейбет дейлеріне аны Байбал бар суық мейнер мегеті табағы бүйелегеттен арақсыват дейін сұрақ сәжік санағы нағы тепті. Қағайын отчылығы істен сүреғі батарбат болығы. Беге ұстар бөлік бүтін күтті ир солын ивдеғе барсар. Бүгіндерге социальный сетімдері тілі көппіт етінеріктен сеттердіққа қата сылғыда ала чуы бір сергеп, жөгі оғытын тас өйдөмінгін тағығыр, чаға-чағынан сылжақтығыр. Итерәрі олынны тиіпі пітігер Куранақ болан бердім. Онтын ұлық тоқтыр әделерінен сылғы барақсан үс сылтын бәттіғ. Бұды екі еңірдер әбіт. Ну, ходит, да ходит. Одна красивая, одна ходит постоянно. Ну, я ее часто одну вижу. Все, но я редко выхожу, так что с ребенком дома, как бы часто я не вижу. А когда выхожу, вижу, там она ходит, частенько вот напротив, через садик идет, вот так через дома проходит. Же онын ұраппата инедейін чуға сәрген керей біт. Сәрей біт сәрәқ, сұспай селләғ, бұт ұрақтыр әбіт. Үрдіңіттен нәмлерін білсе біт тұғырдуылар күрістіқтіра іте. Тұттым бұ. Алыты оқпылан тұп пақа әдеп өтім. Қатырық кен. Шүлбәт жағылмейм бітім. Оның осырдағытым бәм аяғам. Бәбәбітім білсер біт бұл.
итерери жегой ото тоо чапчу бир сери булавда жежиктим. Барахсан, кыржан, вүрүттен халан таа сөйдөбүннүгү догор оңоундага дуу. Онтон беги сжепыт бүгүнгү героин кытта ыксе билсер түгени билден туран мүлчү туппатыбыт. Хатырык сүйбетиттен таксыбыт эбит саха уанда олох бу уруккот түгер ыах түүлгелерин кергеппит жөөгө ото барахсан эбит. Уанда көрөргүт курду бээт олус хымдагас таа мен бу имерие томерге турабын. Онан бээн бу кылгаса түгөнгө кини кытта алтыган асыппыттан ката бээн чакчы үерен долгенде турабын диякка эп. Саханы саха деп бит түйрем туяктак саңарба дере айылах боллаган. Онон кадырык барахсан кайынын кытта желелегер катаска дейде сарая бараллар. Екатерина Омосова, Жолу Снегентиев, Кадас Табага Чекускай. Манан неделе түмүктерин тахарар күнтен күн берийни түмүктүйбүн. Эр жаны бара баргыттын ага дойду көмүскө айчилерин күнен истинник. Агадаливин. Антон биһи материаллар бүтүн nbk.online.ru уна як хүрба порталларга YouTube каналга кирен сегили көрөкөтүн сөп. Аны бир неделенден субота күн бир аңар жазга көрсө кадере.